Hola, ¿qué tal, amigos? Un saludo a todos ustedes. Vean por acá haciendo otro video más. Los invito a que se queden al final del video para que vean algunas cosas que les voy a mostrar por aquí. Son unas cosas, bueno, se trata de unas cosas interesantes, ¿verdad? Les voy a mostrar acá. Y a ver qué más me encuentro. A ver qué nos encontramos aquí en el camino. Voy a ir por allá ahorita. ¿De aquel lado? Tal volteé la cámara. Miren por allá. Voy a ir por allá a ver qué les encuentro por ahí o qué consigo para mostrárselos. Ahorita que ando aquí en el campo. Ahorita ya es bien tarde, ya son más de las 5 de la tarde. Pero aquí andamos, mi gente. Vamos aquí en el campo. Les voy a mostrar la cámara, voltear la cámara para que vayan viendo más o menos por dónde vamos. Miren aquí, qué gran hierba que ya se muestra. Miren acá, en esta piedra, o sea, ya se ve que tiene un pocito, ¿no? Miren, ahí está. Y eso es bueno porque pues almacena agua. Y esa agua la aprovechan los animalitos que hay aquí en el monte. Ahí toman los pajaritos, la ardilla, las serpientes. También toman agua las serpientes. Otros animalitos que por ahí hay en el monte, ¿verdad? Bien, pues acá seguimos. Vamos a ver qué otras cosas les puedo mostrar acá. Vean qué hermoso se ve ahorita. Así pues las hierbas, ¿no? Verdes. Allá arriba un gran peñascal, ven. Grandes piedras. Ahorita cuando es tiempo de agua, pues llueve muy seguido, ¿no? Y cuando llueve, pues esa tierra a veces se afloja de más. Y a veces llega a rodarse piedras. Así grandes. Llegan a rodarse. Hay una bolsa por aquí que se me anda cayendo. Bien. Miren, acá vamos a llegar aquí en la cueva. Que está por aquí, vean. Vean qué bien formada está esta cueva, ¿no? Ya se alcanza a ver. Miren. Oh, qué bonito, ¿no? Lo que es nuestra naturaleza. Cómo se forma. Miren. Es la entrada. Miren, si aquí nos agarra un aguacerazo, pues acá nos metemos y no nos mojamos.
voy entrando. No, qué bonito se ve aquí adentro. No sé si se ve más. Yo creo que ya no. Pero por ahí se ve que sigue. Por ahí se ve que sigue. Y sube más arriba. Y hasta unas letras. Ahí las pusieron, ¿verdad? La gente. Vean cómo se ve desde aquí adentro. Hermoso afuera. Es que bonita cuevota. Y ya casi pura piedra. Laja le decimos acá nosotros a esta piedra. Pero qué bien formada, vean. Así está bien. Así que está bien hecha, mi gente. Voy por acá a ver qué más. ¿Qué más les puedo mostrar? Pues, aquí andamos. Vamos por acá. Aquí vamos, aquí vamos. Miren acá. A ver, voy a subir por acá. Les voy a mostrar hasta aquí a dónde sale la cueva. Empieza de por ahí abajo y viene a salir hasta acá. No, está resbaloso. Ya saltamos. Ahí está. Ya saltamos, miren. Hasta ahí sale. Por aquí sale la cueva esta. Hombre, vean cómo se ve hasta allá. Está grande. Ahora imagínense que esto pues se llega a desprender esta piedrísima. No, pues que briga nos pondrán. Vean, vean todo este bello panorama aquí que nos regala nuestra naturaleza. Qué hermosos cerros, mi gente. Deje pasar por acá. Miren, acá como hay helechos. Una chulada. Y les muestro aquí este maguey, vean cómo creció aquí encima de esta piedra. Encima está.
Pero miren, ahí está agarrado. Ahí sigue el maguey. Me paso para allá. Vean esta piedra como se ve. Una chulada. Y arriba está el maguey. Vamos allí. No se vaya a caer este de aquí. Me aplasta. Ándele, miren, aquí está. Este es el magueyito. Ahí tiene varios alrededor. Los magueyes siempre les sale más magueyes alrededor, ¿ven? Y allí está el maguey, va a crecer. Con poca tierra que tiene, con eso está sobreviviendo. Ahorita que está viviendo, pues sí, tiene humedad y sobreviven bien. Pero en tiempo de sequía, los pobrecitos también marchitados. Voy por abajo. Voy a pasar por acá junto a este nopal que estamos. Aquí voy a pasar, vamos a ver. ¿Dónde me espina? Bueno, ya, sí pasé. Sí pasé, mi gente. Y otra pequeña cuevita allá abajo. Miren. Vamos a meternos tantito. ¿Qué tal y hay algo? No. Bueno, no hay nada. Hay que estar por ahí una serpiente. Y entonces sí. Un buen susto que nos va a meter. Ahí está, miren. Esa es la piedra. Allá arriba estaba yo ahorita. Había subido ahí. Pero miren de este lado cómo se ve. Bien derechita la piedra, bien parejita. Como si la hubieran cortado ahí con alguna máquina para que no quedara fea. Nada más las letras que le pone la gente. Vienen a pintar aquí las piedras. Ahí está el maguey que les mostré hace ratito. Hasta encima de esta gran piedra. Bien. Ya dejamos la piedra del maguey. Así le vamos a poner. La piedra del maguey. Vamos por aquí a ver qué más hay. Ya casi me voy yendo a casa porque ya es tarde. Entonces vamos a ver por acá. A ver qué más encontramos. Está empezando fuerte el aire. Aquí hace mucho viento, mi gente. Bueno, donde quiera, ¿verdad? Hace viento. Hace mucha falta. Pues hace falta el viento, pues así que todo. Viento, sol, sombra, luz, bueno, todo. Todo nos hace falta, tanto como a nosotros y más a las plantas, gente. Aquí, bajando aquí una bajada que hay. No, hombre, sí está fuertísimo el aire. Vean, los voy a mostrar por ahí, pero está muy fuerte el viento. Y como no traigo un micrófono de aquellos que pues no se puede grabar mucho el aire, ¿no? Pues se va a notar bien feo. Vamos a ir, me asomo tantito
para que vean el cómo se mueve el árbol, los árboles. Y vamos por acá. Ahí me asomo, vean. Oh, aquí sí. Solamente. Vean, esta es una mona. Miren, está así derechito hasta allá abajo, de aquí hasta allá. De alto debe tener como unos 300 metros. Hasta allá, miren. Caeronazo, ya me voló mi gorra. Pero vean qué chulada. No, hombre. Por aquí hay mucho, ¿cómo se llama esta planta? Creo que muchos la conocen como trébol. Miren, son estas plantitas de hierbitas. Y claro que sí, pues sí se comen. Se hacen una salsa, una rica salsa y también sabe bien sabroso. En mi pueblo, en mi rancho, allá nosotros lo comemos con un maguey. Hay un maguey que es pequeño, no es muy grande. Allá le decimos maguey de papalomé, así le decimos. Casi pues es donde sacan el mezcal. Y pues ahí lo hacen así, con maguey, el trébol, la hierbita esta. Esta, miren, esta les enseño aquí de cerca, que la identifiquen, esta. Ajá, esta hierbita, allá en el rancho la hacen con un maguey que se llama, ya les comenté, el maguey de papalomé le decimos. Que también de ese maguey sacan un rico mezcal. Entonces, se hace con eso. Y el coyulo bueno, ahí también le conocemos como coyul, ¿no? Pero bueno, lo que hace esta planta es que le quita lo comezón que tiene, la comezón que tiene el maguey. El maguey tiene un jugo que se nos cae en la piel, pues da bastante comezón. Entonces es lo que hace esta hierbita, quita todo eso y lo endulza. Bueno, sale el jugo del maguey, ¿no? Y ya con eso pues, queda muy dulce. Y verán qué rica, ¿cómo se llama? Rico platillo sale de esto, ¿no? Es un manjar. Pues vean, miren todo por acá esta parte. Vean qué chulada. Una planicie aquí, vean. Vean qué hermoso panorama el que se ve aquí. Miren. Por allá está la cueva que les mostré. Está por allá. Aquí bajamos. Qué chulada. Y las nubes, vean que traen bastante agua. Como nuestra naturaleza, no hay dos. Pues bien, aquí andamos mis amigos. Pues bien, hasta acá dejo este video. Espero lo disfruten. No olviden dejar su like, mis amigos. Y por último, aquí está un árbol de capulín. Vean qué grandote está. Antes daba bastante capulín, pero ya ahorita dejó de dar porque ya está grande, ¿no? Y aparte la gente, bueno, no sé si es la gente, porque no,
No creo que solo el monte se iba a quemar. Quemaron y vean cómo se quemó de abajo. Entonces pues ya no dio capulín, pero antes daba bastante. Y el árbol pues ya está algo viejito, ya se está secando, vean. Pues bien, bien amigos, hasta acá les dejo el video. Y ahí estoy muy agradecido con su apoyo. Miren, hasta allá está la cueva que les mostré. Hasta allá. Pues mis amigos, hasta acá el video. Gracias por su apoyo y hasta la próxima, mis amigos. Así es la vida en el campo. Ahí les dejo este hermoso panorama, mi gente.